Nih teman-teman, bunyinya kayak gini nih. Tuh, bunyinya kayak gitu teman-teman. Nih, dia ada giginya. Tadi datang ke rumah Paki. Wah, tapi ini ada sarang laba-laba. Seperti belalang tempur. Ya. Jangan lupa subscribe channel Paki teman-teman. Ini malam-malam Paki menemukan hewan ini. Oh, dia bertanduk panjang. Kumbang bertanduk panjang. Aduh, takut ah. Kumbang ya, Dek? Kumbang ya? Mana kumbangnya? Tuh kumbangnya. Ya. Ya. Yang pertama jangan megang ini ya tuh. Kalau itu dia mulutnya, kalau megang mulutnya digigit. Emang ada giginya? Iya ada tadi. Oh, masa sih? Coba lihat lebih dekat. Kumbang apa ya namanya ya? Udah ada kan ya yang ini ya? Iya. Muka kamu ke sini. Seperti belalang tempur. Ya. Apa, Dek? Seperti belalang tempura. Ya. Iya. Mukanya. Banyak banget ke rumah Paki hewan kayak gini. Kenapa? Mungkin dia mencari makanan untuk mangsa. Mungkin mangsanya itu kembang merah. Oh gitu. Dede juga lihat. Tuh bisa megang Dede melihat. Geli ya. Geli deh. Tuh teman-teman, malam-malam nih di tempat Paki. Paki menemukan apa? Paki menemukan kumbang. Besar. Kumbang besar ya. Dadah kumbang. Kita lepasin ya teman-teman. Oh, dia bertanduk panjang. Kumbang bertanduk panjang. Kumbang tanduk panjang. Dede pakai apa itu, Dek? Oh, pakai ya digigit, Dek. Serem ya. Yaudah. Ayo lepasin ya. Dede berani banget, Dede. Dede berani banget, Dede. Lepasin ya. Ya. Lepasin ya. Dadah kumbang bertanduk panjang. Kamu lepas ya. Lepas. Terbang. 1, 2, 3. Terbang. Belum. Kok nggak terbang? Ayo terbang. Nih malam-malam ketemu kumbang. Terbang. Terbang. Nah, mau terbang. Bisa lihat nih. Tadi udah mau terbang. Terbang. Oh, enggak terbang ya. Kata dia mau ya apa kali? Review. No. Aduh. Ya, udah yuk.